Cuirim fáilte ó chroí roimh an moltóir atá againn, Paul Penrose, fear de bhunadh na háite sna hArdaí Beaga, Baile Líle, a bhaile na Tine. Beidh cuid mhór dá chuid scannáin agus cláracha teilifíse déanta aige leis an BBC agus b'fhéidir go n-aithneoidh sibh é ó Ros na Rún ach is cinnte go bhfuil job cruaidh roimhe. Caithfidh sé amharc go beacht ar na ar achan dráma agus a bheith réidh le aiseolas agus comhairle a thabhairt d'achan ghrúpa agus ar ndóigh na cinntí cruaidh a dhéanamh sna gcimeáil so guím an dea mhór leat. So tabhairigí bualadh bos mór dó. So dá tá just bhur n-aird a tharraingt ar an dá dhoras éalaithe, an doras tharraingt isteach agus an doras thall. Ach níos tábhachtaí arís, na fóin póca, déanaigí cinnte go bhfuil siad múchta. Ní aon ní is measa ná na páistí óga seo i láthair dráma agus an fón a phreabadh so le bhur dtoil cuirigí ar ciúin iad. So tráthnóna tá dhá dhráma againn, tá triúr luaite ar an chlár ach thig le ceann amháin tarraingt amach de bharr tinnis. So tá dhá dhráma ó Scoil na Tráchnóide, an chéad ceann inniu ná Ó Ghéibhear go Saothar. Seo dráma nua-chumtha, scríofa agus léirithe ag Clíona Ní Ghallchóir agus Evie Ní Fhiathaigh. So tabhairigí bualadh bos mór daofa. Do raibh teanga sa go leathan na bun agus síogaí. Bhí cónaí orthu sa chnoic agus ar chois farraige. Chum siad ceol, rannta agus dánta agus b'é Eochaidh Rí na háis chéime damhsa is fearr. Is iomaí táta draíochta na seanscéaltaí agus na scéaltaí sí. D'obair siad as a chéile do chuidiú leo siúd is mó a gcreat. Ach de réir mar tháinig fás agus forbairt ar an domhan, rinne siad dearmad ar na síogaí. Ní leor duine orthu, ní creideadh duine orthu agus b'as na bhí amaidí a bhíonn ach go dtí anois. Psst, psst, muscailgí, muscailgí! Cad é faoi bhia atá ag dul ar aghaidh? Urch, tá scaifte ag, ag, ó, stanaigí orainn! Cuir sibh féin i láthair, gasta! Bhuel, is mise Síofra anseo. Nach bhfuair do mo dheirfiúr, bíonn siad chomh dalba. Is mise Síofra anois. Is mise Síofra ansiúd. Ó, go mo leithscéal agus cá bhfuil Ó, ansin. Ansin! Cad é is mise an ansin? Is muidinne na Síofraí. Tá ár gcroíthe lán le sonas, cineáltas, tacaireacht agus grá. Is maith le Leo cuidiú a thabhairt do dhaoine nach bhfuil sé de dhíth orthu. Faoi láthair. Le teacht na meán sóisialta agus na aip tap tap sin, tá daoine ró-ghnoitheach agus ró-rómánta lena gcuid saorlaethanta a úsáid. Faoi láthair, táimid i dteach, bhuel, i dteach Irish Sea, chuala muid ráflaí go bhfuil an bhróg ag teannadh go bhfuil costas an leathair ina dhiaidh ag dul suas, siocair in, in, á! inflammation. Inflammation atá ann, a amadán. Faoisithe, tá duine ag teacht, ag teacht! A mhaidin mhaith a thaiscidh ar chodlaigh tú go maith? Go breá. Mhuscail mé ar lár na hoíche gur chuala mé glóthaí. Shíl mé gur Daidí a bhí ann mar ní raibh sé ábalta a chodladh arís. chun na scoile anois. Tchífidh mé ar ball tú. Ba cheart duit tine a chur síos, a stór. Tá mé caillte leis an oighear. Níl maith ar bith tine a chur síos muna bhfuil custaiméirí againn. Arú fuist, tá tú ina jobra. Agus a luaithe agus tiocfaidh an duine sin beidh neart custaiméirí againn. Ó, nár dheas dá mbeadh sin fíor. Oibrím go cruaidh ach ní leor é. Tá an cháin ag ardú gan trácht ar an phraghas atá ar leathar anois. Caithfidh mé, ar a laghad, péire bróga amháin a dhíol achan lá. Cá dtiocfaidh na custaiméirí as? Coinnigh do bhois, a stór, thig liomsa na cearca a dhíol. Déanfaidh mé péire bróga amháin eile. Ach sin é! Gheobhaidh muid faoi na cearca ansin. Ar a laghad ní haghaidh siadsin bróg ar bith. Ó, a thaiscidh, cad é mar bhí do lá? Go breá. An dtáinig custaiméir ar bith inniu? Tá, ach tá do dhaidí ag déanamh a dhícheall thall ansin. Tiocfaidh siad, caithfidh siad. Ó, cad é atá leat? Seo leabhar atá muid a léamh ar scoil faoi síogaí. An raibh fhios agat go dtugann síogaí oighear maith do dhaoine atá beo bocht cosúil linne? Arú a thaiscidh, mo chroí, níl sna scéaltaí sin ach pisreogaí. Pisreogaí? Ach a Mhamaí! Sin go leor, gabh agus déan do obair bhaile. Sin é, an píosa deireanach. Níl go leor agam le péire bróga a dhéanamh fiú. Arú nach trua muid, tá mé buartha ach beidh orainn na cearca a dhíol a stór. Tuigim, rachaidh mé chun an aonaigh ar maidin. Ansiúd! Anseo! Anseo! Arú anois! Anseo! Anseo! Faoistigí! Tá obair á dhéanamh againn. Caithfidh muid bróga a dhéanamh. Déanaigí deifre! Fánaigí mar píosa amháin leathan is caithfidh muid féar. Déan cinnte go bhfaighidh tú praghas maith ar na cearca sin inniu, tá achan cheann de dhíth orthu. Fan, cad é seo? Bhí fhios agam gur chuala mé club linn na hoíche. Nach tú a bhí ag obair go crua, a Dhaidí? Ach níor, ó, an snas atá ar na bróga seo. Ach níor mise a bhí ann. Ní hea, bróga go galánta lá seo as píosa beag leathair. Bhí an dara sin glas agus níor chuala mise rud ar bith. Seo leat, a thaiscidh. Isteach leat, a Mháirín. Eh, eh, isteach leat. Ó! Fáilte! Fáilte! Is mise an gréasaí bróg. Cad é dúirt sé? Fáilte! Is mise an gréasaí bróg! Póg? Níl mise ag iarraidh póg uaitse. Ba mhaith liom péire bróga do mo ghariníon seo. Tá a head cumaí s'aici ag dul a bheith ann ar an tSatharn. Bróga? Tá na bróga is fearr agus is deise in Éirinn anseo. Cad é fá dtaobh daofa seo? Seo ar Shráid na Cloí go fóill. Ní hea, a Mháirín, cad é fá dtaobh daofa seo? Ó, nach bhfuil siad galánta? Triail ort iad. Go raibh míle maith agat agus tá súil agam go mbeidh lá deas agaibh ar an Satharn. Slán libh! Ar an sin scéal uimheacha fosta. Amach anois. Slán. Slán. Tchím go dtá na custaiméirí inniu. Altrú do Dhia, mór an gar go bhfuil mé tuilleadh leathair duit. Beidh mé ábalta cúpla péire bróga a dhéanamh amárach. Maith sibh féin, rinne sibh obair ar gcapall aréir, ach tá ceathrar phéire bróg á ndéanamh leis an píosa leathair seo, mar go mbeidh tréan-chustaiméirí ag an ngréasaí as seo amach. Tá duine ag teacht, caithfidh muid imeacht. A Mhamaí, a Dhaidí, cé a fuair na bróga anseo? Ní chreidim é, mise Helen. Bhuel, b'fhearr duit an siopa. Bhuel, b'fhearr duit an siopa a oscailt. Tá mise ar shiúl na scoile anois. Tiocfaidh mé ar ball. Slán a thaistil. Maidin mhaith, b'fhéidir go dtiocfadh libh cuidiú linn. Sé, le scéal fada a dhéanamh gairid, is damhsóirí muid le Riverdance. Cailleadh ár málaí san aerfort agus tá na brógaí damhsa istigh ann. Tá muid in ainm is a bheith ag damhsa le Fhéile Pádraig ach ní bheidh muid ábalta muna bhfuil bróga damhsa againn. Dúirt fear an tacsaí linn a theacht isteach anseo. An bhfuil fhios agaibh tá na bróga is fearr agus is deise in Éirinn anseo. One second. Cén saghas? Seo daoibh. Go raibh míle maith agat. Slán. Tá borradh faoi chúrsaí arís, buíochas mór le Dhia. Ach tá rud amháin ag cur isteach orm. Cá háit a dtáinig na bróga as? Raibh craic ar bith ar scoil inniu, a thaiscí? Rinne dearúd bhí muid inniu faoi síogaí. Fan go gcloiste tú seo. D'inis Pádraig don rang uilig gur chonaic sé síog ina chistin an tseachtain seo chuaigh thart. Síoga? Amaidí! Nár inis mé duit ná leithéid de rud ann! Amaidí, creidimse é! B'fhéidir gur chreid tusa ach ní chreidim mise. Stadaigí! Is cuma liomsa cad é a deir sibh, creidim sna síogaí agus sin sin. Bhuel, a fheara, cad é mar a d'éirigh libh inniu? Bhain muid dá phointe amháin! Sin an dara cluiche as a chéile buaite againn anois. Ah, maith sibh féin. Maram go mbeidh sibh ag ceiliúradh anocht. Bhuel, seo rud, beidh bronnadh thíos sa chlub tráthnóna agus tá péine mhaith bróga a dhíobháil faoina choinne. Níl agamsa ach bróga peile, cé mar sin gur Ná bígí buartha, an bhfuil fhios agaibh tá na bróga is fearr agus is deise in Éirinn anseo. Mar ba liom iad seo. Ó, ar dúil agamsa iontu seo, tá siad fancy-áilte. Ah, maith sibh féin. Agus comhghairdeas libh arís. D'éirigh go maith leat inniu arís, a stór. Is de réir a chéile a thógtar na caisleáin, a deir siad. Maith sibh, maith sibh. Tá mise tuirseach agus mise. Arú, ná bígí mar sin, caithfidh muid cuidiú a thabhairt do daoine nach bhfuil sé de dhíth orthu. Chuala mé go bhfuil na bróga feiceáilte in an royal sin thall i Sasain. Na royal, bhuel deir daoine na bróga is galánta agus is greannmhara a dhéanamh in ór. Aon, dó, trí, ceathair, Déanaimid bróga sa phíosa leathair. Cúig, sé, seacht, ocht, Ní bheidh ach gríosaí fágtha beo bocht. Tá breacadh lae ann. Fearr dúinn dul abhaile arís. An deireadh seachtain faoi dheireadh. Seo an tseachtain ba ghnoithí a bhí agam le fada. Agus amharcaigí, iontas na n-iontas, tuilleadh bróga deireanacha mo choinne. Ní aon rud ansin a Dhaidí, ní hea, ach ní thuigim cá háit, cá huair, cén dóigh. Orm nach mbeidh fhios againn go deo. Tá duine ag teacht ag an doras. Níl muid oscailte inniu! Goitse isteach. Ó Harry. Seo é agus tá sé go díreach cosúil leis an pic ar Twitter. Huh? Ara come on, tá a fhios agat go bhfuil na bróga ag trendáil ag an mbomaite. Uimhir a haon, yeah. B'éigean domsa Megan a thabhairt an rí an bhealaigh as California go hÉirinn chun go bhfaighfeadh sí péire de na bróga. So, cad é an rún? Uh, uh, um, ceist mhaith, ceist nach bhfuil freagra féin uirthi. Nach cuma! Oireachtas a thart anois a stóirín! Ó Harry, tá na bróga is fearr agus is deise sa domhan le fáil anseo. Ceannaigh seo. Iad seo. Agus iad seo dom. Tá clú agus cáil orainn anois. Goitse ar ais ag an Seod na Feirste. Síog, a Mhamaí, síog! Ah, cé sibhse nó cad é tá sibh a dhéanamh anseo? Lig sin ar aghaidh na bróga. Eh, hello? Ach, í, Dia daoibh, is muidinne na Síofra Síos. Thug muid lámh cuidithe daoibh le cúpla oíche anois, ach tá ceathrar fir bróga a dhéanamh leis an píosa leathair seo. Ba. Tá súil agam go mbeidh clú agus cáil ar do chuid bróga amach anseo. A chailíní, rannpháirteachas ionas go mbeidh ábalta teacht agus cuidiú libh. Slánaigí! Slán! Beidh léar mór custaiméirí agat maidin Dé Luain agus níl na bróga sin chun iad féin a dhéanamh. Agus leis sin d'imigh na síogaí lasmuigh na bhaile chuig na crainn agus na hainmhithe. Bhí a misneach caillte ag an bhuachaill beag. Leis an taca a thug na síogaí dó bhí sé ábalta leanstan ar aghaidh le obair s'acu. Mar a deireann siad, is gearr a thuilleann na mná na caoineadh. Comhghairdeachas mór, job iontach déanta ag na páistí beaga agus job iontach déanta ag Clíona agus Aoibhinn. Taraigí amach. Taraigí amach anseo.